Ber apwoyo matek ladit ma lwonga dano ni i telo telo yang con maber meya lapeny cito boti en aye ni awene ma gin obitime iye ki dong kwene meno lapeny me acakki. Ya ladit Brian apwoyo matek kit ma rwatte ki yub me wiro ladit rwotwa yub eni obibedo tye pi nino angwen. Kwer obicakke ki nino abicel nio wa i nino abongwen me dwe me aparacel mwaka alip aryo sorry ocakke nino abicel nio wa i nino abongwen dwe me aparacel mwaka alip aryo ki pyerangwen ma yub eni-ni kibitimo kwer me cik acoli i Orina and kwer eni meno aye ka ma ot ker eni tye iye ento ka kwer otero nino adek i Orina keto rwot rwot tye ki aryene yang onongo doro te paric aryo ma kiteny ki nge kidi ma kome dong tye ki cab kaunti ma romo abiro kulu iye ento dong kwer dong madit wek ocok lwak weng ma nongo tye katikati wabiketo i paco madit ma tye i Aloi ma meno dong keto rwot i kom ma kibityerone bot lwak wek lwak onen kit ma rwot lukke kwede. Kit ma Rwot nen kwede bibedo tye nino abongwen i paco ma tye i aloyo. Ento kwer me tekwaro kit ma jami timme kwede obedo tye i paco ma tye i Orina. Ma nyutti invitation pe cito pi kwer me tekwaro. Ya invitation tye jo mukene ma myero obed tye i kwer me tekwaro. Eh, ki jo mukene wele pa nyo lutic pa gamente madongo gubibedo tye i kwer man ma bedo tye i paco madit i aloyo. Me kwerone dong. Eh, ma dong kiketo en kede i kom. Ento gin pe bedo i kwer me tekwaro. Eh. Atamo ni dong bene kela i lapeny acel ma dok i lok kom tekwaro ni, Kiket ni dong kiketo in dok rwot calo kit ma kibiketo rwot Kacimiro ma dano ma oywek. Rwot Kacimiro oywek. Lapeny-nyi pire tek pi Kacimiro mada. Ywek dok Acholi ngeyo. Ka mukene ka ipenyo lutino ni rwot lawi rwodi me Acholi tye anga? Miya ka waco gwoka pire nyo acana, kiwaco ni Rwot Kacimiro ngo? Meno nyuto rwom ma Rwot Kacimiro obedo iye. Dong pien ni en obedo ka timo jami mogo calo pwonyo dano tekwaro ma nongo cito en kikome, yubo mogo lwod, ci dong lapeny tye ni, ngo ma dong kibigengo Rwotwa ni pe gutim? Nyo ngo ma lokke kwo pa Rwot i yo nge wii? I kit me acholi, jami mapol tye ma myero Rwot pe otim ma bene kom ma Rwot pe onongo kiwiro-ni woro enoni tye ento dong obitimo pe timme kadi ki jo Ce ni ka ce dano oto, Rwot bio i lyel malyet. Meno tye i kit me Acholi ma ka dano oneke, Rwot pe en cito me coo kunu me rino tal. Aa, lok kwena aye o iye. An ma naka bene kom ma Rwot onongo peya kiketo en kiketo i wir-ri, cik Acholi ni en tye ka worone. Keti jami calo kwanyo ringo me cobulone i wi keno. Kit me Acholi pa Rwot Acholi pe timme kit Nongo rwenyo woro. Ki man-ni bene dong ka dong kibiwiro Rwot, Rwot pe dong bio kun ka gwok i kare me kwer-ni romo cito bulone, meno pe kit me kwer. Ento ka dong kinge keto moo i kome, Rwot dong pe pe gin pe dong kiromo cito i wang i nyim ka bulo ringo. I kine bene ingeyo macalo Rwot Pe a ka lok i kin dano, Rwot myero olok labibedo. An enoni bene meno gin ma naka jwi Rwot tye ka timone, an ka i wi jami pa Rwot weng kadi wa cito i te kongo, Rwot pe romo cito iye ni cito i te kongo. Ka gin ma Rwot mito kicito ikel Rwot kabedo ma en obedo iye, wa gang ma pol kare jami pa Rwot weng bedo i kabedo ma oyubbe pire, jamine weng bene bino nongo en kunu. Ki lweny, Rwot pe romo lweny, ento ka in ngat mo ki kiniga ni igudo Rwot, itye ki banya madit adada ma wan i nge keto moo i kom Rwot, ngat mo myero pe ogud Rwot ki cwiny me lweny. Kadi itelo wa bongone atela keken, kadi in latic pa gamente pe icit ki cwiny me lweny i kom Rwot. En aye acwali ne timo bal ma kit me acwali fine ne tye and kit ma myero kiyub kwede tye ma enoni tye kin ga ma dong ka rwot dong eketo moo i kome jami nongo myero dong pe otimme. Lapeny mo obino i wiya ma romo bedo wai tye kony. Ka iketo i police tye ka mito yele ki rwot ko. Aa, cik me acwali pe ye ka lok mo tye i kom rwot. Prime Minister ne nyo lawang rwot mo cito gamo nyo police gumiyo summon bot rwot ni in myero ibin ibin igony lok eni ni nyo wan wabibino gang ibin igony lok eni ni ento pe police cito ka telo bongo pa rwot timo gin mo cik me Acholi nongo dong pe twere. Romo timme, polic mo ata bene romo bino pe ngeyo ni man rwot. Ento obineno ki timme ka dano keken ma en omako rwot en polic pe pe niange. Neno timme ka dano tye to wekone. Weko cut. Pe Ento larre. cik acwali mo tye ma romo gudo kom ngat oturo cik ko eno nio marac adada ma Ka pat ki itimo gwok won fine. ka in itimo bal i kom rwot iculo ki dyang gin ma myero inge. Kikete pe icul ki dyang. Ka pe iculo ki dyang laa pa dano tye ma kilwongo ni agat. Kigariko. Luditowa me bino i ogangi giwoto laling aling aling ci gio i dog dyekal-li ma kilingo ni tik nongo in itye gang ngat ma kiwaco ni en otel lok-ki cako waco lokke waco ni wan cwer cwinywa tye i komi in mak tin Brian. In itimo kiti kiti kiti, ci lawotte mo kitimo wa ni latin mutimo bal mutimo dingo i kom lwak kitimo ni ni kigato ci waco rya dong kigato ba ee ci kicako yaco lawala kuman ci kiwuci ci jengo tong naka i dyekale naka mukene doggola jo mukene ket. Ki wuc ki duru ci gigwaro gidok wa cen gang laling nongo pe gitimi gin in dong ikur ee bitime marac naka dyang naka ibino iculo. Angeyo luneno mapol mogo tye Acholi i lobo woko mogo tye Kampala pe gingeyo gin-ni opportunity dong eno iwinyo gin acel wiye wiye eno ma bene pud Wabimedde ki keliwu mukene ma kwako en tekwaro Acholi. Dong pe angeyo ki tung boti ladit Prime Minister ka ci information mukene ma lukke en ki yub eni tye. Ya, ngec ma aromo medone ma rwatte ki yub eni, wiro Rwot obedo gin ma pire tek i Acholi. An wiro Rwot miyo ni Rwot kero me tiyo ticce labongo akalakala, pien dano ma moo tye i kome kadi ka ci gin mo otimme lok doge keken ka oloko lom ki Rubanga aye oloko kweyo lok weng gang ker nyo gang pa Rwot obedo ka kweyo lok ka konyo moo iye pe gimedo pii ci omiyo wan watye ki ngec ni ga macalo man myero otimme i kom Rwotwa ka dong wire otum Rwot tye ki neno ka ineno i gang pa Acholi wan watye ki lok marac lok me koko koko. Wabikette ki plan nyo ki neno kit ma myero kijuk koko koko-ni kwede wek pe oyel lutino, wek pe oyel odi ma odi tye ka balle matek adada. Ka ineno yanga i Acholi i gang pa Rwot onongo bedo ki dero miri ma kicoko cam kicwalo iye yanga i Acholi. Ka kare ma kec opoto, kicito igamo camgi kunu nyo okoti kunu wek okony lwak. Ento kub i caa-ni myero kilok strategy-o, kikette ki neno me neno ni macalo Acholi nyo i te ker pa Rwot kal pa otongo, wan wabineno ni watiyo matek. me neno ni kikelo food security i paco ma acholi weng tye iye egi. Jami calo pito cam ma gengo kec kicako neno plan eni wek ocak tic ma rwot bi communicate nyo tiyo ki ngo ki dulle ma tye i jang piny egini weng wek kigwok lwak. Bene pien keken lok me pwonye kubicani ki lutela lok i radio gitimo ngo but lubo kore pe. Wan macalo gang ker pi kal pa otongo bineno ni wakubbe ki ludito kaki. In kaka mene ma odek ni pe kicwalo lutinone i gang kwan? Ci meno watye ni ki nge wiro Rwot, policy mapol bia ki i gang kal man me neno ni kitiyo tic ma konyo dano. Ki ker-ri ni myero gucak neno lagam me cobo peko pa lwak me kal pa otongo ki lwak pa Acholi ducu. Ka ineno mot tye jo mogo matino tino yang bene calo telle me ngom. Inongo ni kwan ngom pa okelo obinna ento inongo ngat mo a ki cen me kwanyone tek tek. Gang ker bibedo ki tek me neno ni gikubbe ki lugang ki lujang gamente me neno ni gitiyo tic mabeco wek kijuko telle ma pe weko acholi dongo, telle ma pe weko pacowa dongo. Ka ineno mot dini tye ka nya mapol ata, lweny tye i kin dano ento gang ker obitiyo matek ki gang dini ducu ma tiyo maber ma gwoko ker nyo gwoko deyo pa acholi me neno ni gutiyo tic wek guyub cwiny dano and gutiyo ki gang kal eni wek lwak weng odong marre obed tye. That's why kit ma iwinyo naka nen won kom ma owaco kwede ni watye ka lwongo Archbishop walwongo ludito ludito dini weng me bedo tye wacel ki Archbishop gi ladit rwot bene obedo dano ma lego i katoli. Ladit Brian ma atamo ni nongo geno wonne madit calo bishop ka obedo tye nongo mine tek cwiny mada ci oweko ne nen iwinyo won kom waco ni Archbishop obedo tye wabilwongo bene odito cilam odito kor PAG ki all the churches ma tye around wabi inviting gin ki bene watye ki awaka madit mada ni Ker-ri myero orib dano ka ineno mamot wat oballe i kare mukene angec matek ento pud can tye ka dwogo wat i kin Acholi tye maber ki kare ma jo dong alango Acholi a kany cito kwano i Karamoja, Karamoja bene gia gibino kany walwongo Karamoja me bino ribbe kwedwa walwongo lutela ki i lango me bino ribbe kwedwa ludito ki i Madi ludito ki i Bunyoro wa ki kabedo weng ma winyo cwiny me bino ribbe kwedwa wek bino wa kacel-li warwatte i kinwa me cako kati ki plan kit ma myero wacak ribo dano kwede wek dano gudong gubed acel ki neno ngo ma pire tek wek Acholi gudong. Man aye nenowa ma ka ingeyo wiro Rwot, plan mapol obikati. Ento walego lutino Acholi ducu me kati woko me mino tam, me mino kony wek Ker-ri ocung matek, wek Ker-ri obed ma tiyo jami weng pi gwoko Acholi. An apwoyo. Ber apwoyo matek Prime Minister.